Pula norok geto tiket mata nai cerai esmi songhai rok hingke borok no 10 taka ke tiket nanai tai kotor rok hingke 20 taka ke tiket najaknai aboni pore norok gate pass ayang thangmanai bisingo hai ke norok gate yang sorogon ma tongnai kuno bisingo ma habglak ma naiglak tei जों tabuk finally thanan bagui ready nai naijak bor thangna norok thammel tei title nugui saima khana जों ta Agartala ni katal new tukuma jaga water tam hinai abno tukuma jaga ta water park katal ongkhormani ta norok nai tongdi buma masa thanai tei esmi thanai kwngma tongo dolok thana mani borok thangmalia tamba tini sab sandeng mani bagui plus जों khe to school rok bondo tongo hinai tini जों thana naio जों thanai auto bai thanai norok nai tongdi tei जों thangma rok norok nai tongdi jaga soke saimanai जों waisukon thangno yakho buini block nungmo se tabuk thangke saimanai norok nai tongdi esmi bai esmi bo koi tongo borok nostrong bai lodi guys omo khe tisnai bazar wngnai tabuk tisnai bazar ni left side ti chwng thanai Agartala side hatai kotor park rok par ongoi thanai chwng tei kaisa kok norok o bolong no choya sak nai tongdi hai ke norok pono saimanglak tamoni bagui hinkhe ah jaga thangsogoni hingkhe ang saimano o bolong no skip khaiui norok kaham khe paithak jora nai tongdi hingke norok saimanai bank tui thana nang bo lama tui thana nang aboni bagui norok skip khai kai nai tongdi tei paithak jora naidi ang paithago norokno joto detail kaham khe sai khwnarwano o bolong no naidi tei enjoy khaidi tei kaisa kok norok jodi no o bolong no naiui thangnani no muchungui tongo hinkhe o bolong ni paithak jora naidi norok joto thanani bagui detail sai khwnarwjak nukano tarpore norok thangui naimanai norok jodi no thanani muchungo hinkhe ba kaham khe naidi gari khe bo tonai la koro gari rok toni kha location on sopai kha tabuk जों bising habai nai norok nai tongdi जों ta bising khanai जों ticket nana nai tongo ticket nana tei bising habmanai जों ta ora bus laijak borok kutuna jora sing tongkha পার্কিং করা যাবে অটো বাইকের হইছে গিয়ে 30 টাকা পার্কিং গাড়ি 40 টাকা অটো অটো 40 টাকা কোনখানো ভিতরে ভিতর নিয়ন যাব গেট খোলা হইব হ্যাঁ হ্যাঁ আচ্ছা নিবা তাহলে তোমরা হইছে গিয়া 90 টাকা 90 তোমার 90 টাকা 90 দিন Hai tam tui tu ko jai heng asa nang asa ma banyak tam na hatam
Already ticket naik februari ke tin ke DJ tong ma bagai borogo 200 taka narik kisa kaseng. Latung ta. Tiket tan tiket already. Kau bisa hamil di tangkong. Terang nalah. Kau bisa hamil di tangkong. Ada. Tak bisa hap tangkong sendiri. Aduh yang rebel tunggunya. Bawa ke kalanya. Ika karak tunggu konongnya. Kamera ram deh, ada. Betul. Wah, yang semua tunggu lah. Alah ini dah ni. Tan perang kong kita pun ada dah, sepung ni. Jilik sandu kong. Muka, tam berom sa, hah? Sajan nenggan jangan naik deh, wah. এটা বেশি খুব না লাভ দে দেখ yang ke komplainnya kok oh yang tuh hot thang menu hah yang tuh hot thang menu itu yang tuh kalau sini tiang ini tong lama tuh wah ada kuningnya alam tong doang ada Ayang bus kang, konca maham na lagi na.
biar botol aja. হেমন্ত কথা না ঠিক আছে ধরে লই এটা ছবি দিলে লই Kelas sama yang leh, kilo. Korai bekar itu nah. Kau nanya, hajin tam, arah hap tuh nggak kerja ba? Tapi sih maaf hasil tuh. Tentangnya tuh itu macamnya. DJ lagau. Kalian देखो क्या mau ke sabi naik pek ya 30 টাকা mau barang nama sih hari mau sabi nama sih 30 টাকা already kamu kata apa Ada para mana? 200 টাকা naruh gak Allah 100 oh hiyo sabi dari kan abos kan kelang ya apa kamu naik na aduh lah habis sudah bukan kau ya ta barang ya ta nana menanya ta sudah kalian tuh ma di media sabtu khát thì cho anh đi con anh nhỉ ngân được trên camera khai được hết mua bán là Ai biang tu tak boleh, ai biang tu. Iya, saya dah. Ai, tu ke mana nak? Tu ke mana sih? Tu ya konggo ke? Tu ke mana sih, Baba?
Umayo. Kagak na. Ang tuang mo hindi. Apa nunggu kemana sih? Rimi tu. Mau balas dari sana? Saya. Video ram tak jumpa. Karata kucing. वैसे तो हम ड्राइवर से और आपकी ट्रेन के लिए आप साथ में खेल सकते Jatuh kena tengku bukan takut seng tidak sengaja aku nokot tengkas kan waktu jak kai kau ke nokot semua waktu jak
Sengket thang pala senai. Ngasen bara mali ya. Tong tu. Ini udah ke tonton dah berarti. Din apa? Hah? Din bamu. Hah? Salah pasal mana? Sudah kok masih keringat tak? Masih boleh. TV lain juga lah, kalau ke kabu ya. Ma, Mia TV naik mendeng kamu oh naik. Teteh apa kabar? Kita kosong saya sudah kayak, saya ada sini ada. Kristen sudah kamu hari mana sampai? Kalau dapat kita ambil sampai sana. Iya. Saya mau baca ya putih. Tam teri lại mình hình kisah đào chọc bóng lại hả? Đào chọc bóng lại cái thằng công là sao? Lại cái vào đó đào chọc bóng lại mang thằng đó mà nó là sao? Mà thằng cái xe party cái xe của thằng bạn party tí rồi xem lại nè, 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 Jangan lupa like, like,
cái bọn ông nam anh này do là kẹp lên nào ta nhá cái phát thang này được vào anh sẽ làm phát thang là tổng ta và làm tiền nữa sẽ cho video khai chắc lần á con sẽ cho video khai cái nào nữa phải ra cũng đấy đó là sẽ uống cái location phải mà tách cái riêng không nè bagai sampai nongol hotel batang aja kok ada orang salahnya tahu tentang masalahnya mau siapa ya kok tentang masalah itu coba chúng already máy xay có bách khác tao cái chọn nó còn bà đó cái bắt thôi quay cái video nó mới direct nó có nó này bắt thôi mà finally chúng ta buộc nó có sốc cái hai cái nó video saman itu ngo nó pai thak jaran nai di hai cái nó sai manai te ho video nil no nai nó jodi no thanani musungin tongo thangnani no hingke ang sanai tabung no jodi se no telamura digini borok hangke no poila thangdi wai chebanyo bormra parungdi chakma champanogor parungdi kolabagan parungdi haike tai rojo to suja thange khoyarpur sogainai tarpor khoyarpur parungmani porebo hangke right side lama tongnai GB road ke GB road to hapnai abon pore kaise bazar kotma chomani malainai a jago left side tongnai GB thangmani Don Bosco road nei nang aing thaya kare suja thangna nangnai taksa tongo a chomani gul arong kha lama chomni yagra bukhak thangma tongo debra thangma tongo ama hai thayo suja thangai thangsin thangse haina hai pis lama tongnai left side aro bahai am haina lama kaham kai rija special lamangnai ga lam bato thangnai abon par ka haina hai left side thangnai abon par ka left side thanga lama habi manjaknai abon par right side thanga hatai ka kaina jaga soi pani takisa koknaro location nai thangmano location bahanya rio location bo rijak tongo a jaga ni bung rijak tongo location norok sidi water park nei agartala water park nei rekhina phai painai hingenaro ara nai bo thangai mano takisa kok nok no sanai ara thangka hingke puila norok geto ticket mata nai cherai esmi songhai rok hingke borok no 10 taka khe ticket nanai tai kotor hingke 20 taka khe ticket najaknai abon pore norok gate pass ayang thangmanai bisingo haike norok gate yang sorogon ma tongnai kuno bisingo ma habglak ma naiglak tei bike rok gari rok jespon no tlang thangke abno parking gate khulugoi dai mano bisingo hingke abo ni tongnai bike hingke 30 taka
gari ba auto abai ke nangnai 40 taka tei kisa kok gari rok bike rok mane parking tongya phano chugudo asuk kun problem ya tam bagi hingke aro mane kwbangma no tongnai tongo yang sorok naro kunu wngya ta hingke chong khe to first time thangmani kwchal ni borok ba puncture rok khaidonno hinui kwrwi nai ticket tanui no dakha bisingo haino ani motwe khe je naimani aswk nangjak ta bhai rok ticket rok tanani tei kisa plus tei kisa kok tongo tei saikhe no tui tukunani bagui norok to aro thangka mane tukunai othoba tukuya hingke bising pono habui naina muchungnai haideba hingke aboni ticket ma tangnai building bisingo habui aro tongo video naikhe norok nukha bo jaga ticket tan boni saikhe no ticket hingke tukunani bagui hingke tabuk to dj rok gan sound rok tongo aro tukukha hingke abo tamjaknai aboni bagui 200 taka wngkha ang buini blogo puila rogo naimani hingke to 100 taka wngkha borogo hingke tabukhe 200 taka wngthaka hingke tei kisa nwng ah jagao tui tukunani hingke nini dress mobile rang amhai rok bag rok kwrwi diba hingke abo tongnani safety ni bagui norok chabi bo log logui no sanui mano ticket tanma jaga mane lock ni chabi abo hingke 200 taka naraknai hingke chabi taisa bag khe phano tei 100 taka bag mamphini nwng chabi nana bagui 100 taka nangmani kokta hingke norog ah chabi o number tongnai hingke chabi ni number naitugui doyar khulungnai aro joto manui safety khe daimanai tabo norog aro pura tukui enjoy khaimanai tar pore ah jaga joto room tongo mani dress change khainai rok bahai rok abo khe to ticket sara no khlai mano kunu bepar yo hingke nwng sudo aro tamsanai nini manui rok no safety khaina bagui simi se nwng chabi rok bara mana nai tei tukunani bo rang to nangnai no 200 taka dj tongmani bagui hingke norog tabuk joto sai mankha na o video no chuya sak naitongma bagui jotono no hambak.